الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد والصلاة والسلام والرحمة والبركة على سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد مقولات عشرة وإما وضع ينجي وضع ما قلت أعراض هي تحصل للشيء بحصوله في المكان وأنا إما متى وإما إضافة وإما ملك وإما فعل وإما انفعال وإما وضع. هذا وهي وضع هيئة تعرض للشيء هيئتك يا الشيء عرض دبا لبيدر دبا أو شيء ما جسما كان أو غيره. شنو جسم به؟ يعني هيئتك تشكي را عرض دبا أو تشكي هيئة لي عرض دبا أو يا چه جسم به چه غير جسم به. بله خوش خوش. ديجا يعرضوجي بسبب نسبته إلى الأمور الخارجة عنه بسبب نسبته وي شيء ببال هنكي أمرك خارجي جوي شيء بأموين شيء نسبة دم ببال هنكي إيشنك أو تش خارجي جينا درفايوينه بسبب ويانكا جرتي قوتني چي آجوي هيئتا كجيرا ظاهر دبه بالنسبة وي بال وان شيء خارجي ذا جرتي قوتني وضع. نعم. أو يجي بسبب نسبته أي نسبة الشيء نفسه نفس الشيء نسبة كما في البصارة أو نسبة أجزائه يا نسبة أجزاء الشيء جاء نسبة بدن يعني إيه بسيط تابي بسيط كينه شو أم بسيط يعني أم كارم بيجون كار نبن وأوجد بيجن أم بيجن عقل وملائكة دورمو. مالي بسيط أبي يكون مركبة ترسم مركبة. أريش عقل. تمام. بدا ملائكة الجوري فانا ملائكة ها يعني طبي القرآن بيقول أجنحة مثنى وثلاثة ورباع مركب يعني. كما في المركبات دي إذا نسبة الشيء ببال هنكي إيشنك وخارج الشيء ذي. مثلا كوقوع بعض نحو السماء. أما هنكي وقوع بعض قسمك يجي لآلي جورد كذا. أم ناوي داتين أعلى. وآخر نحو الأرض إيديجي ببال أرضي فايا أم ناوي داتين شيء أم بين جير. يعني عين بدنا مرض كده جوي بدنا وراج هن كارد بي علي جورج هن كارد بي علي جي. عين أبيا نسبة بدنا يبخده. إيجاد بي أو بسبب نسبته إلى الأمور الخارجة عنه أو بسبب نسبة بعض أجزائه إلى بعض. مثلا سر إنسان جوره بي إنسان جيره. أري يا بسبب نسبة هنكش أجزاء وي شيئي أجزاء الشيئي جاء أجزاء بسبب نسبة أجزاء وي شيء نسبة بعض أجزاء وي شيء إلى بعض نسبة بعض كيفات بالقرب والبعد والمحاذاة. أفيا نيزة أفيا دورة أفيا تام هزاوي ده. إذا örnek كالقيام والقعود. Şimdi runiştandi beji aynı cisme, jipiyati beji aynı cisme. Ama a kıyamı nispetle bi bal jore ve dedi, a kuudi nispetle bal jere ve. Bele. فإنما قيام وقعود وضعان متغايران متغاير هذول كما لاختلاف النسبة إلى الأجزاء نسبة الأجزاء إلى الداخل والخارج. جبوا اختلافا نسبة أجزاء بال داخلي والخارجي بال خارجي ذا. جبوك أويا نسبة دقشكة. Daxilê çi Jêr tê gotinê ku ev qiyam û qu'ûd ji hevdu ayrî ne. Duxûl û xurûca çi seyda? He? Bi daxilî wel xaricî. Fe innehuma qiyam qu'ûd wed'anî mutegayîranî. Tamam. Yek ji piyatî yek rûniştî ye û her du jî eynê merivek e. Wisa ye. Mele mele. Îca çima jî illetê wî li ixtilafî nisbetil eczaî île daxil wel xaric. Nisbeta ecza bi bal hundir û bi bal derve ve nisbet ixtilaflî ye loma ku mesela ji piyatî be ew ê lingê wî çik be. Ew ê gewdê wî duz be. Lingê min tê te wek darê be. Ku rûniştandî be ew ê lingê wî tawandî be. Ew ê qalçê wî li erdê bin. Ondan sonra lingê wî ya dirêjkirî we ya xwe jî mesela ser çoka bi şeklekî rûniştandinê. Yanî ava nisbeta ecza bi bal daxilê ve yanî ku mesela rûniştî be tu didî ku efendim çokê wî tawandî ne, qalçê wî li erdê ne. Ze evana ê nisbeta xaricî ye tişkî tu gewdê wî nisbeta eczayî bal xaricî ve didî. An ku şpiyatî be dîsa efendim gewdê wî lingê wî tîk e ji çokê berjortir mesela ew jî xwarina rast e Pişta xwe rast kiriye, bize evan ecza tu nisbeta wî didî bi bal xaricî ve ku ewana ji bo ku bibe ji piyatî gere çîpê te rast bin, qalça rast be, pişt jî rast be ku bibe ji piyatî. Evana eczayê bal xaricî ve nînin. A ev e jiyanê kara ji vir tê gotinê çi tê gotinê wede. Tamam wede durum elo durum. Duruma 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 cismekî de be rabe rûnê here were piya be rûniştî A işte va tabi. Duruma wî belê. Şimdi mesele qediya. Belê. Me tev xwendin. Tamam. Fakat simel mekulatul aşeretu mekulatı aşere emîda tat toparlamışı sê çar rêza bik. Tamam. Sime ba'de tefsîlil cewherî wel aradî. Me got cewher pênc, arad neh. Tamam. Na cewher çar, arad neh. Toplam 14. Hinkat got çar, hinkat got pênc na. Belê. Ew qewlê pênca pir meqbûl nîbû. Tamam. Sime ba'de tefsîlil cewherî wel aradî bi eqsamihima, eqsamê wan jî ku ana me gotin. Tabi eqsamê ê ku parî dûr ketine qismê cewherê bû. Cewherê me me got aql e, nefs e, tam Xêra xwe tê misade bikî ez telefonê cewab bidim. Belê kerem ke zora. Tu me got cewher mequlatul laî ewan mequlayê ku kullun minha kullê wahedekî ji wan mequla cinsun alî di binê wî de enwa hene. Hiye ewan mequlata el aşeretul meskuret ewan dehê ku me gotin. İca dibê el aşeretu dibê xeberun xeberê el mequlatu ye. Sümme el mequlatu el aşeretu. Mequlatê ku me jê behs kirin el aşeretu ewan dehê ku me sayîmiş kir. Ve yecuzu en yekune ev el aşeretu sifet, sifetê ev mequlatiyê be. Ala mana ser vê mana. أن الأمور التي يمكن أن يطلق عليها هذا المركب التوصيفي أو مركب التوصيفي يعني مقولات عشرة. أوان مقولات عشرة هي أوانا أذن. مجموع هذه الأمور مجموع topluma van emrane. El cevher bir. والثاني الكم دو والثالث الكيف سي والرابع العين والخامس المتى هل الف ما قلت شفتي ما بحثي كيلو لو ماني والسادس الإضافة والرابع الملك والسابع الثامن الفعل والتاسع الانفعال الفعل والانفعال حتى تري قلت أن يفعل دهبش. العاشر الوضع. Aynema tekûne munhasireten fiya çima di van daha de ye ev deh tenê ne dibê îza lem yekunil cewheru aradan ammen li eqsamî li xemsetî. Wexta ku cewher aradê amme nîn be ji eqsamê xemse ra den ku ew jî arada amme be ji eqsamê xemse ra wê gavê dibin çi? Wê gavê dibin 14. Çawa yani? Şimdi cevher me yek hesap dikin. Tamam. Ew ka jî arada jî ne toplama wî dike çi gaz? Dike meqûletê eşere. Ama em cew ew cewher ew kî jî cewherî jî em wan çar qisma em bin cewher bi xwe jî arad e. Ew jî çar qismê wî ye ne. Ew ku em wî jî hesap bikin bidin serî wî gavê dike 14. İza lem yekun el-cewheru aradan amen li aqsamil xemse. Tik aqsam me got çar ne ya got pênc. Ku ne arad be kel aradî wekî arad ku arade ew jî kusa nîn be. Kema enne el arada aradun amen li aqsamî sitteti ji her neh qisma ra arad şamlî ser her neh qisma tê. Evan her neh qismiyanê ka jî herekî cinsekî ne ji hinkî enwa ara. Ya evê ê cewherî jî ku em yani yek hesab bikin. Em cewherî ji arad hesab bikin ji çar hebara ya ji pênc hebara wê gavê sayî deh ninin sayî 14 ne. Em gava aradê jî teqsîm bikin îca dibin neh. Ama em aradê jî hesb hesbînin dike deh. Na arad xwe ne hebin. Tamam. Arad ne hebin. Ya cewherî jî ku em ew jî ayrî eqsamî re hesab bikin bê arada ji bo wan eqsamê xwe re awê gavê dike deh. Dike çar. كما أن العرض عرض عام لأقسام التسعة بل على عدة سر تكيته فتصير المقولات 14. Bel kâne cinsen aliyen. Av da riski atlatmıştır. Ya bel kâne cinsen aliyen belki ev bixuji cinsi aliye إذ لو كان الجوهر عرضا عاما لكان كل منها جنسا عاليا. اگر عرضي جوهري عرض عام لكان كل منها كل واحدة كي جوانا جنسا عاليا تف تكو تكي بن جنس عالي ومقولة على حدتي. Yani çünkü de her yeki de de keyfi de de eyni de de aklı de de filanı de ev kene enva'ani. E vakta ku em wana her yeki cins cins hesap bikin wê gavê diçe çi çi mequlat için 14. Fefhem tifam bike. İcat bir ev fefhem dibi işaretu illa enne ma zekerehu tişeku musannifê gotiye misalun lima yeridu alel hasr. Ev ya misalek ye ji bo mayê ku her der ser hasrê dibe. Yani ku çawa de var me got hasr deh. İcab ku em bînî cewherî iştekine arad û wana jî şamlê têxine binî ev ya nêka dibe çi? Dibe 14. وإلا أجيك أم نبج أن ما ذكره مثال لما يرد على الحصرية فهناك لذدر دعاوى كثيرة دعوى قالك هنا يجب إثباتها لازم إثبات وان دعوى بكرني يدبي لإثباته لسلامته سلمنا الله تعالى من الأفات. يجب إثباتها لسلامته أو شيء يعني؟ والله أدرم لسلامته أم بدأ برخو ففهم شاب إلى أن ما ذكره مثال لما يريد على الحصر وارد يستر حصر وإلا فهناك دعوة كثير يجب إثباتها لسلامته سلمنا الله يجب سلامته جذي ورودي خدام السلامت بكش آفات وختم لنا بالخيرات بجاي أشرف الموجودات. Mezinê me, seyîdê me, rehberê me, şefî'ê me ji her tiştê me muqeddemtir û muqeddemtir ji me re pêxemberê me selat û selamê Xwedê lê bin û Xwe Teala ji xwediyê van kitaba jî razî be. Amin. Cezakumullahu xeyran. Ya nawe.